Qhov av loj ces av loj li no xwb na. Ua rau neeg xwb ces tsis yog ua tub sab ces av loj me ntsis li no xwb ces qhib qhov rooj. No ces yog sab hauv na, nws nyob sab hauv saib tuaj. Phom cia tso. Ok, ces twb muaj rooj tib si na. Nyob no ntsia sab hauv ces zoo no na. Peb lub qhov rooj no. Npaj no ces nkag, seb kuv kho tsis tau zoo ces xaus xaus ces tej no ntub tag li no tab sis ntseeg tias npaj no kho ces yuav tau lawm. Ces nyob hauv ntsia tuaj ces qhov rai nyob no na. No yog lub qhov rai tig mus pem wb teb na. Ze ze ces rub tsis tau deb ces ntsia pem wb teb ces ntsia li no. Wb teb nyob ncaj qhov kaj kaj lub ntsis qhuav ntawd pem. Ces nws muaj lwj los qab ke qhov dawb puag pem yog txoj kev, muaj lwj los sab ntxhab nplav tim qab ke no xwb. Ces lub qhov rooj qhov rai sab nram no ho txuas ntawm no. Pawg taws hauv no yog wb lub nkauj npua, thaum wb tsis tau ua lub tsev no ces wb nyob hauv no zov, nyob hauv no zov qhuav tau lawm ib tug. Ces rov qab nram no dua na, rau nej saib nram no rov qab yog kuv qhov ziav, kuv qhov ziav los yog qhov qhauv qub, ces nyob rau tim tus ncej no, cov plooj plooj ne, pom tsis zoo ne. Nyob tim tus ncej no, ces qhov dawb dawb nrad ces yog wb lub pas dej mus rau tim hav iav lawm. Ces nyob hauv ces thaij pom li no na. Ces nyob hauv zov ces yeej nyob zoo nyob nraum zoov thiab. Ces ntseeg hais tias xyoo no ua tau lub tsev no lawm ces nyob wb yuav muaj tsheej tau tua dua. Ces no yog lub qhov rooj thib peb uas nyob rau sab east. Ces qhov kaj kaj pem ces Meskas av lawm, qhov nyom lawm. Wb av tsuas txij li qhov nyom fab fab li ib lub quav tsev tod es lawv tsis luaj tod los rau wb qhov av xwb. Ces sab pem ces yog Meskas lawm ces no yog lub qhov rooj yuav tawm pais. Ces thaij me ntsis li no xwb na. Ze tsev me me ces thaij ze ze ces lam thaij me ntsis li no xwb. Ces cuaj hli thib 14 no xyoo no 2019 no xwb ces tuaj zov lub tsev no ntag na. Ua tau lawm ces yuav mus lauj. Lig thiab ces yuav mus. Tam no twb yog 3 moos lawm ces yuav sawv kev rov qab mus tsev. Tsam cov kwv tij sawv daws tuaj lawm ces lub weekend no yog lub weekend uas yuav thau hlob Nyiaj Neeb los tham thiab no ces yuav mus tsev tsam kwv tij neej tsa sawv daws tuaj lawm. Thaij me ntsis li no rov qab tawm mus nraud ces mam li ho thaij mus tsev thiab mus thaij me ntsis pem teb na.